Halo, Yan. Kopi tadi caknyo dak siap mereka ni. Tapi kau masuklah dulu dalam proses rombongan panggilan tu, ya. Masuk dulu. Nanti kalau ada lagi, siang, siang dulu.